5 villagers found alive after week in flooded Laos Cave. ラオスの浸水洞窟に1週間、5人の生存確認。An international rescue team found 5 of 7 villagers alive and sea inside a flooded cave in Laos on Wednesday, after being trapped for a week following heavy rain and landslides. 国際救助隊は水曜日、豪雨と土砂崩れのため、ラオスの浸水した洞窟内に1週間閉じ込められていた村人7人のうち、5人の無事を確認した。Villager. Be found alive and safe. Flooded Laos Cave. Rescue team. Be trapped. Following. Heavy rain. Landslide. Be found alive は、アライブが生きていて、生存してという形容詞なので、生きている状態で見つかる、生存した状態で発見されるということですね。An international rescue team found 5 of 7 villagers alive and sea inside a flooded cave in Laos on Wednesday, after being trapped for a week following heavy rain and landslides. An international rescue team found 5 of 7 villagers alive and sea inside a flooded cave in Laos on Wednesday, after being trapped for a week following heavy rain and landslides. 英文の文法や構文を LINE で解説しています。ぜひ LINE 登録をお願いします。URL は概要欄に記載しています。